بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ezîz birawo ve wawo, behs ma peyxamberî bî, dewam kemî. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ju peyxamberî pîlî Heq Teala wo. Şima zanê ki wextê Hezretî Îbrahîm de dînê millet çi bî? A wext millet çito heyatê xo îdare kerdinî, çito yaşamiş bî, çito ömür derbaz kerdinî? O wext de millet, wextê Hezretî Îbrahîm de millet fermanhayî ve qanunhayê peyamberenê veren ra vîr kerdibî. Nizantinî ki çito heyat îdare bikirê, çito ömür derbaz kerê. Ki nizantinî na dinya de ve axiret de çito bê saadet însan reseno. Nezm ve qanunê durustê wertê dînî de nîbî. Nizantinî ki Heq Teala ra çito îbadet bikirê, çito qulluq bikirê. Heq Teala ki bê qulhayê xo, mexluqatê xo merhametlî yo, şefqetlî yo. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ra ki ju nocewan bî, genc bî ve doğru qesî kerdinî, rast qesî kerdinî ve durustkar bî. No cewan ra, no genc ra ki Hezretî Îbrahîm bî, seba peyxamberî tayin kerd. Ê ra peyxamber îlan kerd. Ki însano ra bê karhayê rind ve qulluxê Heq Teala rehberî bikiro. Heq Teala zanitêne ki însano nişkinî teşxîs bidirê ki kamcî karha seba axiretê dîno fayde dano, kamcî karha seba axiretê dîno zerar dano. Heq Teala zanitêne ki seba millet ju rehber ve qilawuz lazim o, muallim lazim o. Bi na sebeb Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ra tayin kerd, îlan kerd ki o peyxamberê mi yo ve rayê îbadet Heq Teala ra, qulluxê Heq Teala ra bê o muskna. Xuda Heq Teala, Allahu Teala, bê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam muskna ki kamcî karha seba dinya ve axiret faydalî yo ve kamcî karha seba dinya ve axiret însan zerarlî yo. Kullî nîno ra bi Hezretî Îbrahîm muskna. Ve Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam hem ma ra muskna. Hezretî Îbrahîm qanunhayê, fermanhayê Heq Teala ra bi însano resna ve îno ra rehberî kerd, qilawuzîtin kerd ve muallimî kerd, muallimî kerd. Hezretî Îbrahîm peyxamberê Heq Teala o ve muallimî însana o. Ma ki înşallah rahê Hezretî Îbrahîm de somî, înşallah bi şeklê rast ve heqîqî Heq Teala ra îbadet kemî. Înşallah qanûnhayê Heq Teala ra, fermanayê peyxambera ra îtaat kemî înşallah. Ve axiru dawana enilhamdulîllahî rabbil alemîn.